السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. ثم الصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، سيدنا وأسوتنا وقدوتنا عبد الله ورسوله. Musiɓɓe julɓe, no woodi information tusukun ko mi faala anndintingol wonɓe e ndaarude Mohammed Bari Mahenka Ngesa. Musiɓɓe julɓe, ko yeeyetee maa weeɓitee. Ko yeeyetee kon maa weeɓitee. Si weeɓitaaka, gooto yi'ataa. Avant tout, min bayaana ko mi woni e waɗude fii tout le monde, mi sabbaaki njoddi e juuɗe gooto. Facebook kadi yoɓataa lan fus. 1 centime min Facebook yoɓataa lan. Ko mi woni e waɗde ko fii Allah. Hannde non Allah subhanahu wa ta'ala okkii en opportunité mo tawata hiɗa waawi waɗde huunde e page maa tawa buy yi'ay, buy yi'a sooda. Musiɓɓe julɓe, yeeyugol huunde harmunde. Mi tanƴini hay gooto suusataa ƴettugol ko fiimetee kon, exposa ɗum ka page mum. Hay so tawi woni ko dérangiɗo. Mi tanƴini piiji harmuɗi ɗin fop, piiji ɗi tawata ko harmuɗi. Hay gooto en yi'aali no exposi ɗum hino yeeyude. Hay gooto. Koko suuɗetee. Donc, si tawi woni a ƴetti huunde nde tawata ko yimɓe hono ma woni e yeeyude, ko a yaade sooda, adda, sooda e juuɗe ɓen, yoɓana paasi, adda haa hewta ma. An kadi, ko ya expose ko sooduɗaa kon fii yo yimɓe ɓen yi'u. Si a soodii ɗoo huunde, a suuɗii, a mari, ko hombo yi'ata haa sooda? Hay gooto. A yi'a yimɓe goo no wi'a, min hari mi ndaaray Mohammed Bari Mahenka Ngesa, kono gila ka mi yi'unoo himo exposa bayaaji ko rewɓe utilisata, mi acci ndaarugol mo. Si a ndaaraali lan, ko honɗun ɗun uytatammi? Ɗun uytataa lan hay fus. Si a ndaarii lan, ko jelu yoɓataa lan ko wonɗaa lan e ndaarude kon? Hay fus. Facebook yoɓataa lan min 1 centime ko mi woni e waɗde kon. Hay mbuuɗu. Kadi musiɓɓe julɓe, tagaaɗo, ko ko mi woni e yeeyde o fer maa o baya, min naa min moƴƴini ɗum. Yahee hannde Asalem, ndaaron ko homɓe woni e yeeyude ɗum, ko worɓe. Worɓe no yeeyude, rewɓe no yeeyude. Maa yahon Kolobaan, ndaaron magasinji njani njani. Ko homɓe woni e yeeyude o fer maa gudoy waalorkoy? Ko hombo woni yeeyude ɗum? Worɓe no yeeyude, rewɓe no yeeyude. Jooni, musiɓɓe julɓe, accon hakke. Si tawii goɗɗo fiilan yeeyude ɗum ɗoo, o inna, "Ndaare ustaas en ko woni yeeyude." Min ko jelu wonɗaa lan e yoɓude an? Laabi jelu ƴettuɗaa 1 centime, innuɗaa lan, "Ustaas, sabu bayaanaaji ko wonɗon waɗde kon, ko onon jeyi." Non, hay 1 centime. Si ko wonɗo Afrik, ko laabi jelu ƴettuɗaa 1 franc, okkuɗaa lan? Hay fus. Kadi, musiɓɓe julɓe, wonaa ngal ustaasiyaagal goɗɗo wuurata e mum. A yahay ɗoo e magasin, "Ah, min ko mi woni Ustaas Bari. Miɗo faalaa ɗoo carton ɓira jonnee lan." Maa ko min woni Ustaas Bari. Maa yimɓe ɓen no innude lan Ustaas Bari. Hilan faalaa ɗoo terrain jonnee lan. Ɓe innete, "Hé, mon frère, tu es fou ou quoi? Quitte devant nous." Musiɓɓe julɓe, ko wonaa yeeyeede kon, si intéressaama, selu, woɓɓe goo no faalaa. Si tawi ko bayaana faalɗaa ndaarde, ndaaru bayaanaaji ɗin. Si tawi ko soodugol faalɗaa, ndaaraa ko yeeyetee kon. Si no intéresse ma sooda, ɓee wonɓe e wowlude ɗum, yarli ɓe alaa e yi'ude. Ka ɗum wonaa e yeeyeede tawa ko worɓe woni ɗum e yeeyude. Min naa école mi jogii. Ko ko ɓen ta Ustaas Bari. Min naa haa on yiiri lan lekkol, on yiiran élève ɓe. La. Min ko fiila winndude ka tableau ɗoo, ko mi anndi, mi ndaara ka Husnul Muslim maa ka defte ɗe tawata ko yewtuɗe fii ko innetee kon azkarji. Maa lan waɗde bayaanaaji yeru ko mi anndi kon. Kono ça veut dire pas que min ko e ustaasiyaagal mi woni e wuurude. La. Haa hannde goɗɗo addanaa lan 1 centime, inni ɓay kon ustaas hino ɗoo 1 franc. Non. Mi toraaki kadi gooto, mi torataako gooto. Ndaaru, ko mi woni e yeeyude kon, naa ko harmi. Yeeyugol gudo e waalorko, e baya, e cuuraay, e annde électronique. Ko fii honɗun waɗi min lan yeeyude ɗun min? Ko parce que mi yiɗaa goɗɗo manka respect rewɓe an ɓen. La wakkilii min yenneede, la wakkilii saboteede. Mi heɓa arkisen an kun e hoore ko dagii, no ɓurani mi goɗɗo mi yi'a e commentaire no yenni debbo an on, maa no yenni rewɓe an ɓen. Mi wakkilaaki. Parce que miɗo anndi, si ko rewɓe an ɓen jooni waɗi ɗun ɗoo, heɓoto worɓe sabotooɓe. Ndaari ko ɓeyngu ustaasijo woni yeeyde. Parce que enen kala ngal gerduɗo a daɗata. Si a waɗi an gorko, ndaari ko ustaasijo woni yeeyde, ndaari ustaasijo no yeeya baya. Hara no gasa a sooday, maa no gasa a soodata. Kono si ɓeyngu maa soodi a ndaaray. Sinaa ko worɓe komooɓe ɓen. Jooni si ko ɓeyngu maa kadi inɗaa yo yeeyu, a heɓay worɓe kadi waɗooɓe commentaire inna honɗun. Ndaari ko ɓeyngu ustaasijo woni e yeeyude. Min, naa mi ustaasijo sifa wano ustaas men Suleymaana, baaben men ustaas Suleymaana Koloma, maa ustaas Al Huseyni Dakar, maa ustaas Tayyib en, maa Docteur Muhammad Wuuri en. Ɓee ko ɗun woni golle maɓɓe, ko janngugol e jannugol. Min ko mi aventurière comme tout le monde, ko ɗaɓɓere mi ari, ko mbuuɗi mi ari ɗaɓɓugol, dinero. Min naa titre an ustaasi dey, min naa ɗun woni golle an dey. Min ko mi ari ɗoo ko ɗaɓɓugol arkise an on, kala no mi heɓirta arkise an on. Hara naa ko harmi. Wallaahi, naa wujjugol, naa fenugol, naa toragol, mi jokkay no mi heɓira arkise an kun. Haccitande an alaa. Ko goɗɗo jooɗoto, "E, hari min mi ndaaray ɓe, kono gila ka mi yi'i ɓe no yeeya baya, hannde kadi mi ndaarataa ɓe." Ɗun ko problème maa. Si a ndaaraa lan ɗun, ko honɗun uytata lan? Uytataa lan. No woodi wonɓe e soodude, mi heɓa hen intérêt on an. An fii an a ndaaraa lan, mi accitay yeeygol ngol, mi heɓa arkise on an, ko mi sali, mi waɗataa. Si a faalataa ndaaran aduna, ɗun ko problème maa. Ndaaru woɓɓe goo. C'est tout. Hannde si mi inni yo ɓeyngu an waɗu ɗun, wallaahi heɓoto worɓe maa hay rewɓe goo tiggiiɓe, innooɓe ndaari ko ɓeyngu ustaasijo woni e yeeyde. Hi, cim, ndaari. Yaa ikhwaani, min haaju an alaa ko goɗɗo wowlata. Kala ngal gerduɗaa ka aduna ɗoo ɓe wowlete. Kala ngal gerduɗaa ka aduna ɗoo ɓe wowlete. Ko mawɗo on wi'unoo kon e qissa babun kun, o ƴawdi e babun kun ɓiɗɗo makko on, kamɓe ɗiɗo ɓe ƴawi. Ko honno woɓɓe inni? He, ɓe alaa yurmeende, ndaari ɓe ɗiɗo no ƴawi e babun. Gorko on kanko tun, baabiraawo on tun ƴawi. Ɓe woɓɓe feƴƴi inni, he, o baabiraawo alaa yurmeende, ndaari o no acci paykun no seppa e naange, kanko baabiraawo on o ƴawi. Baabiraawo on jippi, paykun kun ƴawi. Ɓe inni, he, kun paykun alaa needi, fayɓe jamaanu jooni alaa needi. Ndaari paykun no ƴawa baabe mun no jogoo ɓoggol puusa. Ɓe ɗiɗo no ɓe jippi, ɓe fotti e yimɓe, yimɓe ɓen inni, he, ɓe kadi ko komooɓe, hay goɗɗo e maɓɓe ƴawa. Kala ngal gerduɗaa a daɗataa yimɓe ɓen. Min haaju an alaa ko goɗɗo innata ndaari Ustaas Bari ko yeeyata. Wonaa ko boni, naa conndi mi woni e yeeyde, naa haako mi woni e yeeyde, naa beere mi woni e yeeyde, naa piiji harmuɗi mi woni e yeeyde. Ko ko utilisete ka cuuɗi fii yo cuuɗi ɗin ɓuttu wela. Min ko goɗɗo jooɗotoo to e koyun. He, hari min mi ndaaray o. Hari min mi ndaaray gila ka mi yi'inoo mo yeeya baya. Mi yi'i mo yeeya gudo e nuisette waalorkoy. Ɗun ko haaju maa, si a ndaaraa lan ɗun ko honɗun? Ko an woni ƴettude temps maa ndaara. Ko an woni sodde connexion maa ndaara. Si a ndaaraa lan, ko honɗun ɗun uytata lan? Fof ɗun uytataa lan. Hay huunde. Fus ɗun uytataa lan. Wa rabbil Ka'aba uytataa lan. Gooto jooɗotaako wowla haa mi accita ko mi heɓata arkisewun an kun ɗon. Hay gooto alaa waawɗo sabotude ɗun. Si a faalaa sodde, soodaa. Si a faalaaka sodde, selaa. Ɲande yiɗaa bayaana, waɗaa joɗɗaa, waɗaa ndaaraa bayaana. Si a yi'ii baya no yeeyeede e robe, e jilbaabu, e cuuraay, intéressaama, mais selaa. Parce que kan woni e ndaarde. Ndaarteɓe no ɗuuɗi, kan woni e cokkude, coka, coka, haa yi'a to mahin ka ngesa, naata. Musiɓɓe julɓe, min mi yewtiino, mi inni, goɗɗo wowlataa haa yiltammi e ko mi woni kon. Gooto, si on faalaa tan tampin hoore mon. Wallaahi, commentaire commentataa haa mi accita ko mi woni e yeeyde kon. Insha Allah. Si ɗon faalaa sabote, si ɗon faalaa soode, si ɗon faalaa ta on soodu, woɓɓe sooday. Woɓɓe ko ndaarirta page mahin ka ngesa, ko si ɓe yi'ay piihoy koy ɓe faalaa soodude, koy tawata ɓe waawataa koy heɓande hoore maɓɓe, tawa ƴettanay ɓe tan neeɓuɗo, Allah waɗi Muhammad Bari no ɗoo no ittude ka ittata kon adda haa ɗoo sooda, mi postana ma haa ka suudu ma. Utilisa hara tampaali. Gooto wata lan découragé de. Bu leen sonal seen bopp. Man fer yi may jaay, nekkul ni maa ko defar. Dem leen HLM, dem leen Pikine, dem leen Colobane, ay góor ñooy jaay lii ci seen magasin. Lan moo tax man ma koy jaay? Ndax bugguma kenn saaga samay soxna yi, bugguma kenn xas sama soxna yi. Ndax am na nit ñoo xamante ne loo def rek ñu sabote la. Bu doon sama soxna laa jox mu jaayal ma lii, di nga gis ay góor ñu ne, "Xoolal jabaru ustaas lu muy jaay." Mais ustaas mooy lan? Ustaas du nit. Ustaas malayka la. Ustaas lan la? Moom daal day tàllal loxam, ñu koy sarax. Man saraxuma kenn, ñaanuma kenn. Li may jaay, bu la neexee xoolal, bu la neexee tamit nga bañ a xool, sa affaire la, sama yoon newu ci. Sàkkuwuma kenn pour mu xool li may wax. Sàkkuwuma kenn pour mu xool li may jaay. Li may jaay dama koy jaay. Bu la neexee nga jënd, bu la neexee nga ba ko, bu la neexee yaa xam. Boo xoolul Oustaz Bari, di nga xool keneen, keneen dina ma xool. Jeex na tak. Kono yimɓe goo ko ɓe waɗirta ɗum ko sabu ngañaneendi. An hiɗa jooɗii to innugol, min hari mi ndaaray ɓe, kono gila ka mi yi'i ɓe yeeyde baya, mi yi'i ɓe yeeyde nuisette, mi yi'i ɓe yeeyde cuuraay, mi yi'i ɓe yeeyde anda électronique, hannde kadi mi accii ndaargol ɓe. Mais honɗum ɗum dérangeata lan min Mohamed Bari? Min hari mi anndaa hiɗa ndaarude lan déjà. Min Facebook alaa lan yoɓude 1 centime goy. Min Facebook alaa lan e yoɓude 1 centime. YouTube alaa lan e yoɓude 1 centime. Fus. Ko mi woni e waɗde kon, bayaana ko mi woni waɗde kon ko fii Allah. Ngeygu ko mi woni waɗde kon ko fii yo yeeye. Kala ko mi jogii ko yeeyetee mi weeɓitay. Faalaaɗo woo yo soodu, mo faalaaka o yo accu ɗon. Ɗum woni problème. A sabotataa lan haa mi accita ka mi heɓata ɗon. Mi ñaamataa boofo haa mi hewta zone hunkun, inna yo mi ƴettu ko mi feroo ka leydi, mi waɗataa. Goɗɗo kadi accintintaa lan. Alaa wawɗo lan accintinde ko mi woni e waɗde kon, hay gooto. Hay bajjo. Ka mi woni heɓde sutura an on ɗon. Ka mi woni heɓde arkisiw an kun ɗon. Sikka a jooɗoto ɗon komanta haa mi accita ɗum, haray mi anndi ɗa ɓuri lan wawde haala. Si goɗɗo wowli, wowli, komanti, windi, haa accintinii lan. Ka mi heɓata arkisiw an kun ɗon, wallahi haray mi anndi an on ka meetere an e haala. Parce que haray mi waɗante big up. Ko mi woni yeeyde kon naa ko harmi. Naa filmuuji harmuɗi mi woni e yeeyde. Naa mi yiɗaa hay wowlugol ɗum ɗon déjà. Wonaa conndi mi woni e yeeyde, wonaa beere mi woni e yeeyde, wonaa ko harmi. An o jooɗiiɗo, hari min mi ndaaray ɓe. Kono a faamini hara no, hara a sooday ɗum a utiliser. Ma hara no gasa a anndaa no utilisirte. Hara ko komo. Parce que woɓɓen ton kadi ko komooɓe. Hay soodanɗaa ɓe baya, ɓe sikkay ko ko wirdortee. Woɓɓe ƴetta ɗum waɗa jikiri, tellement hara ko ɓe woni ɓe anndaa fus. Ma woɓɓe si soodanaama ɗum ɓe jooɗoo hara ko façon goo. Yimɓe ɓe naa fof fini, woɓɓe ko sabotirta ko parce que ɓe anndaa hiɓe komiɗi haa ka komoyaagal fuɗɗi, ɓe ari ɓe fuɗɗi ɗon kadi. Goɗɗo no yeeyde goɗɗum. Intéressama. Awa jooni yahay Colobane. Ma yahon HLM. Ma yahon Pikine. Yahon innon ɓen yeeyooɓe ɗum woroo jaay lii, ndax lii jigéen moo ko war a jaay. Man damay jaay samay njaay. Maa ngi dox sama yoon. Bu la neexee nga xool samay vidéo, bu la neexee bul xool, sama yoon newu ci. Mi yeeyay woni. Sa inni a écoutay jamaa on ko billahi wallahi wa tallahi a yaata nulle part. Parce que kadi si ko ɓeyngu ma jonnuɗaa ɗo ɓe yenna mo, min nde yennoton lan min, no ɓurani min nde goɗɗo yennata debbo an on. Je respecte ma femme. Je sais que chacun de nous respecte sa femme. Kono min, mi yi'a commentaire goɗɗo no yenna ɓeyngu an. No wa'i wa si a ƴetti aduna on a liɓi e hoore an. Min no yenna haa ka ronkuɗaa o, je m'en fous. Kono ma femme, non. Ɓeynguuli an ɗin, ɗin ɗon on, mi yennataa ɓeyngu goɗɗo, mi yiɗataa gooto yenna ɓeyngu an. Ko ɗum haɗi min nayo ɓeyngu an waɗ ɗum ɗo. Parce que miɗo anndi ko hersoowo, ko neɗɗo mo tawata ko jogiiɗo needi, himo woni timide, ko neɗɗo mo tawata fayda wowlugol public no sattani mo, ko neɗɗo mo tawata ko jogiiɗo kersa, ko jogiiɗo hay ƴettugol ɗum fonta holla hara ko rewɓe no sattani mo. Sabu kersa ko Allah subhanahu wa ta'ala waɗi e makko ko. Donc, ma menen, min ka naafi mi alaa kersa, kono ɓay menen min wowti, min haajaaka. Awa haray mi anndinay on, onon wonɓe innde har no ndaarude lan ɓen, wata on ndaaran si ɗon faalaa aduna. Ko problème o. Ko Problème mon de, min ɗum haaju an alaa ɗum de. Mi yeeyay baya, nani? Mi adday kadi kesi. Mi yeeyay nuisette, nani? Écoutez-moi. Mi yeeyay baya, mi yeeyay nuisette, mi yeeyay cuuraay, mi yeeyay annda, mi yeeyay parfum, mi yeeyay parfum de chambre, mi yeeyay parfum de toilette, mi yeeyay lekki yawre, mi yeeyay lekki ɓuuri, mi yeeyay lekki ŋuuro, mi yeeyay lekki mbuuño, mi yeeyay lekki ko peƴƴi, hay peƴƴi mi yeeyay lekki mum peƴƴi. Mi yeeyay lekki fara, mi yeeyay lekki ɓooƴe, mi yeeyay lekki tension, mi yeeyay lekki kiriki karak, fop mi yeeyay. Kala ko faalɗa, a contacti lan, mi heɓan. On faami? Ko woni mi alaa o ko lekki arkisa, ɗum haray mi woniino milliardaire. Kono kala ko miiji ɗon, lekki ɓaawo, coɓɓule, furu, fop, min on mi yeeyay. Nani? Si ɗon faalaa, ɓe faalaaka ndaarde ɓen, wata ɓe ndaaru. Ɗum uytataa lan fus. Uytataa lan fus. Haray ko Facebook uytan ɗon. Na do min. Hay sa heɓii ɗo 10 000 vues, fus Facebook yoɓataa ma. Sa heɓii ɗo 100 000 vues, fus Facebook yoɓataa ma. Si fow commentir ɗo bien, bien, fuy Facebook yoɓataa ma. Si fow commentir ɗo mal, fuy Facebook yoɓataa ma. Ka mi yeeyata mi heɓa arkise an kun, on tuttintaa lan ɗum ɗon, nani. Gooto yiltataa lan ɗon. Sabote haa ronko. Ɓay ñande mi waɗi oɗon ndaarude. Alhamdulillah. Sabote haa ka faalɗon wo. On ittataa lan ton, nani. Baya on, mi adday ɗo bayaaji hara si ɗi ɓornaama ɗo, ɗi feytinay saare nden fof. Kala ko mi anndi ko mi heɓa hen arkise wan ko mi adda mi yeeya. Mi addi ɗo defte Lakdariyu. Hay gooto soodaali ɗe. Hay gooto. Wallahi mi addi ɗo juzu amma, ɗe okkitira. Mi addi ɗo Husnul Muslim, ɗe okkitira. Mi addi ɗo Akhdari, 50 defte Akhdari mi addi ɗo, ɗe fof majji mi okkitira ɗe kado. Na gorko na debbo. Ah, jooni non mi adda baya ko sotte ko innon lan yo mi accide. Ɗum ɗo no harmi. Ɗum ɗo ni, menen min ndaarataa ɓe. Hari menen mi, ta ndaaru, c'est ton problème, mon frère. Ou bien ma sœur. Tu n'es pas obligé de regarder Mohamed Bari, ou bien tu es obligé. Non, tu n'es pas obligé, mon frère. Tu veux regarder, tu veux pas, laisse, c'est ton problème, ma sœur.